Kena cava sa qai cakava na Turaga? Haleluya. Sa dua neimami lotu na mataka. Sa ra lako mai kina o ira. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Sa dua na lotu vavalagi, dua na lotu vakaviti. A cava kaya tiko? Na yavala ni Kalou. Vakacavuli, meda qai lakova na noda dui Peceli vakayalo. Vakacavuli, meda lai cakava kina na icabocabo ni soro vua na Kalou. Oya meda papitaisotaki ena nona mate, meda mate vata kaya, da bulu vata kaya, me kakua ni da laurai, me tu cake mai o iko, sa tu cake tu o Jisu. Ya na ivalavala malua, na ivalavala e rokovi, na valavala e kilikili kaya. Koya vaka eda rogoca tiko na Sunday school ena mataka edaidai. Iko sega ni, you don't struggle for that. It just happens within you. Au sega ni struggle meu lotu vaKarisito. No, I just become one in Jesus. Kila na cava? E basika ga mai na ka qo. Baleta qo na vu ni Yalo Tabu. Na vosota vakadede. Ooh. So na gauna e yali vei keda na vosota vakadede. So na gauna, dua na gauna sa mai tukuni vaqo vei au, iko sa na vakarau moku. Au tukuna vei koya na turaga mai tukuna, lai tukuna vei ira kece qori, qori na cakacaka ni tagane. Sa lako, sa, oi, sa Turaga, ni vosoti au. Au a sega ni dodonu meu tukuna na ka ya. Baleta dua na mataqali vakasama vakaraiwaqa e basika mai na. Kena ca ga ni da susu mai dua na vanua, sega ni vinaka. E, baleta na mataqali vosa oya, na vosa wale ga. Vakavurea me basika mai kina o raiwaqa. Hallelujah. Amen. Amen. You are untouchable. Baleta na cava? Because of the Spirit of God within you. Woo! Hallelujah. Ni ra na raica tu ga, era na cici mai. Era na vakataroga. Hallelujah. E dua ga na ka na yaco vei iko, rua na ka na yaco vei iko. Na vanua tu kina, e vaka sega ni basika kina o Jisu, o na tu cake, o na vinakata mo tukuni Jisu. Praise the Lord. Amen. Au challenge-taki kemuni tiko, o ira kece ko ni cakacaka tiko ni qori vei ira. Vakacava, era sa kilai Jisu? Vavei, era raici Jisu tale tiko ga. Hallelujah. Amen. Hey. Karua ni Korinica na wase e 3, o kemudou na ivola. Sega ni volai ena iqi. Volai ena uto ni yalomudou, ena Yalo Tabu ni Turaga. Vola i Jisu Karisito. Era wilika, era sarava. Woo! Era diva, era vinakata. Hallelujah! Praise the Lord! Amen. Qo na gauna ni soqosoqo lotu. Amen. Mo tukuni yalo tabu mada ga na valenilotu tiko mai kina qo. Au lako yani kina, au nanuma au cakava na ka vaka e dau caka mai Calvary Temple, na Jino mai na baqe. Mani raici ira. Era basa tu ga. Soqosoqo lotu sega ni levu sara era cakacaka vinaka. So ga era dau veitokoni yani kina. Vaka na wekaqu qo. Mera teitei tu yani. Keimami tara rawa kina dua na valenilotu. 140,000 vakacaca. Duri tu kina qo mai Navua. Dua na valenilotu. Tukuna vaqo na neitou draiva ni taxi, kai Idia. Hey, Padre, you got a lot of money. Au tukuna, no, no, we don't have money. Kila na cava tukuna o koya? Man, this is the pride of Navua. Baleta matai ni gauna me tu kina e Navua dua na mataqali valenilotu vaya. A sa nona mosi se bera ni lotu kina. Mani veiyasana taucoko se bera ni lotu kina. Dua ga na koro mai Matuku. Viti Levu taucoko era lotu kina. Au vaqo qo e dola ga vei kemudou mai Lau. Talatala ni vunau, sega, e vunau i ke dua na turaga ni Lau. Haleluya. Na cava tukuna tiko? Au via tukuna vei kemuni turaga kei na marama e dua na ka levu. Rogoca. Ena cici vei keda mai na siliva, na koula. Ena cici mai. Qo na kena gauna qo. Ka iko se bera ni raica, o na raica. My God is able to do exceedingly abundantly and above all that we ask or think of, according to the power that is at work within us. It will come. Praise the Lord. And we are living in those days. Ena gauna sara ga ni siga eda via raica kina qo, da bula donu mada qo, dua na gauna qo. Praise the Lord. Talatala, ena oso na dabedabe taucoko. Ena oso. Eda na kurabuitaka na tamata ena kasova mai ke. Sa noqu masu meda tu vakarau na isoqosoqo lotu. O, meda vakaraitaka na mataqali ni veiciqomi e tiko vua na nomuni tamata. Nona tamata e dabe tiko qo. Keirau lai veitalanoataka tiko. Au vaqo, man, ko sega mada ni bau taroga. Baleta sega ni raici talatala ga vakadua qo na mavaki sa oti. Sega mada ni a sa raici au. Au ga sega ni raici koya. A? Me vakasauri ga ena vuku ni sota ya. Vaka e dua na ka e calidi mai vua, e calidi tale ga vei keirau. Keirau lai vakatusa ruarua, ia vaka ga tou se veikilai makawa kei talatala. E a ko na one spirit ko cavuta tiko na mataka edaidai. Hallelujah. Oti ya me sa qai tukuna vaqo o koya, o iko tukuna yalo, o iko caka waini. Au kevaka dua na vu talatala e lako yani valenilotu. E vei au. E kevaka au kilai koya, au solia vua me vakaitavi. Ia qo keitou sega mada ga ni veikilai. Au, talatala, cava iko via cavuta tiko? Na mataqali yalo ya me tiko vei kemuni taucoko, me drodro, me drodro. Kila na cava? Ni na taqea dredre na tamata ena basika loma ni valenilotu. Dui kaikai. Dui kaikai. Ei, kemuni sega ni rogoci au tiko. Dui kaikai. Hallelujah. Emeni. Noqu neighbor e kai Idia o koya. Turaga ni Idia. Dau vosataki keitou vakalevu. Dua na siga, tauvimate. A kaci mai nona lewe ni vale. Are, Patrick, come. Qo na 12 na kaloko. A vaqo, I'll come in the evening. Au qai lako yani, curu yani vaqo na rumu, sa voleka tu ni ciba ko na turaga ni Idia. A vatu, are, talatala, ko i au sa voleka mate. Au vaqo vei koya, iko na sega ni mate. Raica mai, iko na sega ni mate. Vaqo koya, e? O na sega ni mate. Hallelujah. Amen. Solia rawa na nona bula vei Jisu. Praise the Lord. Solia tale vua na Kalou yabaki dua. Tukuna o koya, talatala, mai caka lotu ke. Keirau caka Bible study kea vakaveiwatini. Veimacawa taucoko Bible study kea. Praise the Lord. Amen. Dina ni sega ni curuma na valenilotu. E? Ia na Kalou sa curu yani nona vale. Daru bula sara tiko ga qo ena gauna me daru na raica ka sarava kina na yavala ni Kalou ena keda maliwa. Au kerea meda na cuva ki sobu ena masu. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Keimami vakavinavinaka vei kemuni, Turaga. Vinaka vakalevu nomuni vosa ko ni vakatara me voqa vei keimami edaidai. Keimami sa vakarokoroko vakalevu kina vei kemuni. Vinaka vakalevu na isoqosoqo lotu vinaka oqo ko ni vakatara me wasei kina nomuni vosa me vaka edaidai. Oqo nomuni cakacaka na Kalou. Keimami cuva ka vakarokoroko kina vei kemuni. Vei ira na tiko rawa na siga edaidai, sa cabora na bula vei kemuni. Hallelujah. De dua e lako curuma tiko dua na gauna dredre, gauna drakidrakita. Vaka e vakataroga sa, e vei beka na Kalou? Turaga, me uqeti na yalona me lesu tale ki na nona Peceli vakayalo. Na vanua ko ni dau veisiko kina, Turaga. E raica o Jekope na agilosi ni ra siro mai, era cabe cake. E vakaraitaka vei keimami ni keimami vakayadudua na agilosi e tu vakavoliti keimami. Keimami ga keimami sega ni dau kila se me keimami siqema. Ia na gauna keimami lesuva tale kina neimami Peceli vakayalo, rawa ni raica na matai keimami vakayalo na ka ko ni vinakata me keimami raica. Hallelujah. Mo ni laveti, mo ni rokovi. Da cuva ki sobu tiko na matada ena masu. O rogoca tiko na ivunau, na ka e talatala. Au vakavinavinaka, au kila ni o tiko donu. Au gadreva dua na masu me na cabo ena vukuqu, noqu cakacaka, na vuvale. Hallelujah. Laveta ga na ligamu. Hallelujah. Au vakabauta e levu vei keda. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Biuta sobu tale. Turaga, au sa masu edaidai. Na veicakacaka ni ca ena vinakata me vakaramusutaka na vakabauta. Koya vaka na soro ni mosita, koya sa tiko rawa ya. Dede au sa vauca ena yaca i Jisu na kai Nasareci. Ena yaca i Jisu na kai Nasareci. Me ratou sereki tani mai kina. Me vaka ga na marama turidrabalavu. Sa sega vua na inuinui. Sa toro sobu tiko ga na nona bula. Ia, ni sa rogoca na itukutuku. Hallelujah. Vinaka vakalevu na soro ni mosita ni vakabauta ya. Nomuni na vakatubura na Kalou me levu. Me rawa ni ra raica ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ni na uqeti na bula me ra dui lesu ki na nodra Peceli vakayalo na vanua ko ni dau veitata kina vei ira ka vakaraitaka ni o kemuni na Kalou, e sega dina ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keimami rokovi kemuni, keimami vakacaucautaki kemuni. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Rai na vakavinavinaka mada ga vua na Turaga. Oh. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Emeni. Hallelujah. Vakavinavinaka vua na Turaga. Vakavinavinaka vua na Turaga. Yes. Tu cake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Yes. Dua vei keda na icabocabo ni soro. E vosa dina vei keda na Kalou. Yes. Na Kalou e via sotavi iko me vaka e sotavi Jekope. Amen. You have to go back to your Bethel. Yes, Lord. Hallelujah. At Bethel, you dwell there. And at Bethel, you build an altar to the Lord. You know, the reason why Jacob needs an altar, so that at the altar, he will meet with his God there. Amen. We have an altar in this house. Qo na vanua ni veisotaraki vata kei na Kalou. Come. This is another Bethel. Qo tale ga na Peceli. Hallelujah. Qo na vanua e tiko kina na Kalou. Mai nomu vale e tiko kina na nomu Peceli. Ya na vanua ena sota kina kei na Kalou. Ya na vanua tale ga ena tukutuku kina vei iko na Kalou. Ena vosa kina vei iko na Kalou. Sa kena gauna, sa kena gauna. Hallelujah. Na isoqosoqo lewe ni lotu oqo, rogoca na domo ni Kalou, kakua ni vakaweleweletaka. Hallelujah. Utura na buka mai Peceli. Amen. Vakacabora kina na isoro donu. Drau veisotaraki kina. Ena sirova mai na Kalou. Hallelujah. Na nomu vakacabo isoro mai Peceli. Hallelujah. O na rogoca kina na domo ni Kalou. Na o caka mai sa lava sa sa. Hallelujah. Amen, amen. Kai yalo mokosi, amen. Kikila kaka yalo mokosi, amen. Yeah. Waraki keda. Mo keda vakalekaleka vei keda. This is another Bethel. Hallelujah. There's an altar at Bethel. Qo na Peceli. Na noda Peceli vakasoqosoqo lewe ni lotu. Qo tale ga na icabocabo ni soro. Eda mai veisotaraki kina kei na Kalou. Lako cake mai, lako vei keda e dua na talisere. Au sa vakauqeti keda taucoko. Kau vakabauta ni vosa vei keda na Kalou. Ena rogoci keda na Kalou mai Peceli. God will hear us at Bethel. But we need to go back to Bethel. Jesus. We need to dwell at Bethel. We need to abide at Bethel. We need to stay put at Bethel. At Bethel, meet God at the altar. Au qai digitaka. Understand the word. E vosa vei keda ko Jiova. Hallelujah. The Lord has been waiting for us at Bethel. The altar at Bethel. But you have not been there. Hallelujah. sere oqo. Au vinakata meu kaya vei iko oqo. Na ka o lako curuma tiko qori. Jesus. Yalo ena vosa ni Kalou vei iko. Edaidai, lesu tale ki Peceli. Lai tara kina e dua na icabocabo ni soro vua na Kalou. Na Kalou ena qai sirovi iko yani ki Peceli. Ena icabocabo ni soro mai Peceli. Hallelujah. Not any Bethel. Hallelujah. The altar at Bethel that you have built for the Lord. Ena lai vosa kina o koya vei iko, ka na lai kaya vei iko na ka mo cakava. Hallelujah. Na tiki ga ni area ni nomu bula ga. All the areas of your life. Hallelujah. That's the meeting place for you and for God. It has to be at the altar and it has to be at Bethel. Au kaya vei keda, ena icabocabo ni soro, qo e dua tale ga na Peceli. There's an altar for the Lord. This is the meeting place. Yes, Lord. Qo na vanua ena sotavi tale ga kina. Hallelujah. Na Kalou vei iko edaidai. You don't have to wait for tomorrow. This is a Bethel. Hallelujah. Ke tiko mai rawa, via lako mai. This is qo na iotioti ni noqu kaci. Jesus. All I know, God is talking. Au kila ni vosa vei keda na Kalou edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Na ka dredre o lako curuma tiko. Na ka sa sega ni o rawata, sa sega ni rawata na tamata. Au kaya vei iko na Kalou e vinakata o koya me cakava na cakacaka mana e kurabui kina na tamata. Hallelujah. Amen. Ena cakava vei keda edaidai. Ka eda sega ni rawata, ena rawata vei keda na Kalou. Amen. Amen. Qo na iotioti ni noqu kaci. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. So sa na lako cake mai. Au vinakata meu kaya vei kemuni edaidai. Na Kalou, kevaka o yalodina. Hallelujah. Ena icabocabo ni soro mai Peceli, ena dau waraki iko kina na Kalou. Anytime, any moment. Hallelujah. 24/7. God will visit you there and God will speak to you there. Be faithful. Hallelujah. At the altar at Bethel. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Au sa declare-taka. Hallelujah. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Ena sikovi iko na Kalou. Ena sikovi iko na Kalou nei Jekope. Hallelujah. Ena vosa vei iko na Kalou nei Jekope. Ena dolava na matamu vakayalo. Ena dolava na daligamu vakayalo. O na raici koya mai kea. O na rogoci koya mai kea. Ena teivaki ki na mata ni yalomu na yalo ni vakabauta na Kalou kei na yalo ni talairawarawa. I release that anointing. I release that anointing. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Lako vei keda. Hallelujah. Lako tu ena veimasulaki. Hallelujah. So sa lako cake mai na icabocabo ni soro. Tu cake mai na italatala Kaio. Veimasulaki mai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Au kaya vei kemuni, o kemuni kece na lako mai na icabocabo ni soro oqo. Hallelujah. Kevaka o ni yalodina mo ni tiko mai Peceli, na icabocabo ni soro mai Peceli, ena vosa kina vei iko na Kalou. Na ka o lako curuma tiko e sega ni dredre, e rawarawa vua na Kalou. Hallelujah. Ka ni matavuvale, hallelujah, ena sotavi iko kina na Kalou. But be faithful, be faithful. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Ka yalo voko sel. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I release to you the anointing. Hallelujah, the blessing, the blessing, the blessing, the blessing. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Be determined. Just be determined. Just be determined. Just believe. Just believe. Just believe. Just believe. In Jesus' mighty name. Turaga, au sa masulaka na nomuni vakadeitaki, na nona vakacacabo vei kemuni kei na nona talairawarawa. O ni sa raica mai ena yaca i Jisu. Au sa vosa vakalougatataka na nona bula na Kalou. Hallelujah. Ni vakananumi koya me lesu tale ki Peceli. Hallelujah. Me lesu tale ki Peceli. Me lesu tale ki Peceli. Na ilumu mai Peceli. Na veivakalougatataki mai Peceli. Na totolo ni lomalagi mai Peceli. Ena yaca i Jisu. There will be an open heaven for you at Bethel. Na ilumu mai Peceli. Na iserau ni Kalou mai Peceli. Hallelujah. Na mana mai Peceli. Na vosa ni Kalou mai Peceli. In the name of Jesus. I surrender, Lord. Yes, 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 yes. Power and anointing. Everything I need. Yes, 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 yes. Hallelujah. Na Kalou. Withholding nothing. There's anointing at Bethel. Withholding nothing, Lord. I surrender all. Hallelujah. Everything I give. Yes, Lord, withholding nothing. I surrender, Lord. I surrender all. Yes, Lord, yes, Lord. Everything I give. Withholding nothing, Lord. Withholding nothing. Yes, Lord. Withholding nothing. Lord, I surrender. I surrender all. Right now, in Jesus' mighty name. Yes, Lord, yes, Lord. Everything I give. Withholding nothing, Lord. Yes, Lord, withholding. I surrender, Lord. I surrender all. Yes, Lord, yes, Lord. Everything I give. Holding nothing, Lord. Holding nothing. Yeah. Lord, I surrender, Lord. I surrender all. Hallelujah. Everything I give. Oh, holding nothing, Lord, withholding nothing. Yes, Lord, withhold. I surrender, Lord. I surrender, Lord. Woo! Hallelujah, Lord. Everything I give. Holding nothing, Lord. Holding nothing. Yes, Lord. Withholding nothing. Lord, I surrender, Lord. I surrender all to you. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Everything I give. Woo! Holding nothing, Lord. Holding nothing. Holding nothing, Lord. Lord, I surrender, Lord. Hallelujah. I surrender all to you. Yes, Lord. Everything I give. Holding nothing, Lord. Holding nothing. I give myself away. I give myself away. Yes, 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 yes. Oh Lord, I give myself away so you can use. I give myself away. Myself away. Hallelujah. I give myself away so you can. Lord, I give myself, give myself away. Hallelujah. Lord, I give myself away so you can use me. I give myself away. Oh, Lord, I give myself away so you can give myself away. Give myself away. Oh, I give myself away so you can. Here I am, here I am, here I am to worship. Here I am to bow. Oh, here I am to say that you're my God. Hallelujah, you're all. Yes, Lord. Wonderful. Here I am, Lord. Here I am, Lord. Here I am to worship. Hallelujah. Here I am to say that you're my, oh God, you're altogether worthy, altogether worthy, altogether wonderful to me. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Au na vinakata meu kaya vei kemuni qo. Ni yalodinataka. Hallelujah. Na nomuni na dau lai veisotaraki vata kei na Kalou ena icabocabo ni soro mai Peceli. You just have to be faithful and be committed to it every day. Na Kalou e dau vakarautaka na icabocabo ni soro meda lai sota kina vata kei koya. Ena kauta yani na Kalou na kemu nomu itukutuku ena veisiga mo drau lai sota kina. Ena kauta tale ga yani o koya na nomu cakacaka mana. He will bring your miracle to you. All the miracles are with your God, but you have to receive it at the altar at Bethel. Kevaka sa boko na kena buka, sa kena gauna mo tara cake tale kina na vale ni soro, na vale na icabocabo ni soro qo, qai yalodina. Na Kalou eda qarava, na Kalou yalodina ki vei keda ena yakavi ni siga nidai. Ena gole cake mai na italatala Kaio, ena mai masulaki keda vakayadudua. Hallelujah, hallelujah. And I believe this is a timely message for all of us. You take it to heart and be committed to it. Amen. The rest, like, God will do it. Keimami sa tacake na vakarokoroko, tacake na vakavinavinaka, tacake na vakamolimoli, tacake na vakamuduo vei kemuni na Kalou ena tiki ni aua oqo. Ira nomuni tamata era mai tu oqo ena icabocabo ni soro, vakakina vei ira na dabe tiko ena idabedabe. Noqu Kalou, au sa vosataka vei ira na sautu, au vosataka na bula vinaka, au vosataka na kalougata kei na nodra bula yadudua. Au cudruva na cakacaka ni ca, vosa muri eso, veika taucoko e nanuma na vu ni ca mera vakaleqai kina ena yaca i Jisu. Sa sega na nodra tikina ki na bula vakayadudua oqo. Ira qo na luve ni Kalou, era luvemuni, era vakabauti kemuni. Au masu na Kalou mera sinai, me vuabale, o, ena Yalo Tabu na nodra bula. Haleluya! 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 O na Kalou, au sa masu kina edaidai vei ira vakayadudua na lewe ni lotu eke. Yes, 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 Lord. Change is going to happen, O Lord. And we thank you for it. O, na veisau ena yaco. Io, they'll never be the same. Oh, when they come out of their Bethel, they will never be the same. Hallelujah. Io, hallelujah. For they are going to receive that which you have in store already for them. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ia Turaga, vinaka vakalevu sara. Na ka ko ni na vakayacora. Me ceceku kina na nomuni dratini. Me tutu ni yavamuni na vanua oqo. Oh, those who haven't find comfort, Lord, they may find comfort here. Vei ira se bera ni kunea na vakacegu, me ra kunea na vakacegu ena vukudra na nomuni tamata, nomuni vada, ni sa drodro mai vei ira na uciwai ni bula. Vakarokoroko vei kemuni na yaloi keimami. Woo, hallelujah, hallelujah. Mo ni laveti, mo ni rokovi. Io, mo ni dokai, mo ni vosa vinakataki. O Turaga, ni vakalougatataka na nomuni tamata, na ivotavata ena isoqosoqo lotu oqo, na bula, na vuvale, vakasina tiko e tiko na vuku, na yalomatua. O, io na Kalou. Hallelujah. Vinaka vakalevu na veika sa caka tiko. Vinaka vakalevu na veika lelevu ko ni na vakayacora ena vukuna. Me cecevu kina na nomuni dratini. Laveti, rokovi na yacamuni. Hallelujah. Keimami masu ka vakavinavinaka vei kemuni, Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. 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 Au vinakata meu kaya vei keda, there is a shift. Hallelujah, that is happening right now. There is a shift. There is a heavenly shift. Hallelujah, hallelujah. Tamata taucoko, there's a shift. Hallelujah. Cakava ga na Kalou na shift ya. Amen, amen, amen. Amen. Sa da na vakarau teitei tale qo. Amen. Gole toka mai Brother Alfred. O keda taucoko qo meda na teitei taucoko, kakua ni dua. You know? Baleta na gauna o na teitei kina, o na tatamusuki. Na tatamusuki sa rawa ni tekivu sara ga ni mataka. Amen. I receive. This is another opportunity to sow. Amen. Hallelujah. Kaya vei keda na iVola Tabu. Hallelujah. That God gives sower to the farmer and bread. So na nomu seed, sa solia qori na Kalou, mai teivaka. So na nomuni seed e $20. So na nomuni seed e rawa sara ni $100. Hallelujah. Amen. Ke vakavinavinakataki iko na bountiful, amen, harvest and generous harvest. Amen. So bountifully today. Amen. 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 Ni lako cake mai, ni lako cake mai. Ni kua tale ni wadravi au tale tiko mai. Hallelujah. Ni kua ni wadravi au tiko mai. Baleta au na soli, o kemuni na soli, eda na soli taucoko. This is another opportunity. Io, hallelujah. Imanueli, Imanueli, o Imanueli na Kalou sa tiko vei keda. O, kua ni ko rere se ko yalolailai, waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, o Imanueli, Imanueli, o Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere, kua ni ko rere se ko yalolailai, waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Laveta, laveta, laveta na yacana. Rokova ka lagata na yaca i Jisu na Kalou ko Tamada. Io, sega ni druka, sega druka. Na yaca oqo se koya, koya tiko ga. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Emeni. Emeni. Da na vakarau, e kere meda na tu cake, e? Au sa vakavinavinakataka na nomuni teitei, sa vakarau masulaki tale qo na nomuni tei. Hallelujah. Hallelujah. Me vakalougatataka na Kalou, me vakalesuya tale yani vei kemuni. Hallelujah. God is just gonna send the blessing over to you. Amen. Receive it. Hallelujah. And expect more from God. Father, we are so thankful for today. We are so thankful for the service. We are so thankful for your servant. Hallelujah. That shared your word today. We receive your word from you, Heavenly Father. You always meant for your word not to come to you back void. And Father, it has bring about change, transformation. There's a shift that has happened upon the lives of your people today. Thank you for the giving that we received today. I pray for your blessing. I pray for the multifold blessing. I pray for the hundredfold harvest for your people. Hallelujah, Father God. Financial breakthrough, financial blessing. I will transfer wealth. I decree and declare the wealth transfer upon your people today. You said in your very word, oh, that the wealth of the wicked is stored for the righteous. And I'm asking in Jesus' mighty name for that wealth transfer that is stored for your people. Hallelujah. Au sa kaciva na mata ni cagi, Papa. Me da cici mai. Glory. Hallelujah. Vakatawana na bank account taucoko ni tamata yadudua e loma ni valenilotu oqo. Me ra vakadinadinataka tiko kina ni ko Jiova sa bula, ko Jiova Jaire, ko Jiova Sama. Hallelujah. Na Kalou sa Hallelujah. Hallelujah. Kalou me dolava iko lomalagi vei ira vakadua. Let there be an open heaven. Hallelujah. Through that open heaven, let there be a supernatural blessing of overflow. Let there be a spiritual overflow, spiritual blessing. Hallelujah. Financial blessing. Era na sega ni ra taqeya rawa. Era na cibitaki kemuni kina, era na qaravi kemuni kina. Vagumatua sara mai na nomuni kina lagilagi kei na vakarokoroko. Au masu tale ga me tarovi na dauvakacaca. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Kakua ni sewa Ruta na nodra bula na luvemuni edaidai. Sa vakabauta na Kalou, hallelujah, that we are a giving church. We are a giving people. We give supernaturally and we harvest supernaturally. Thank you for the supernatural harvest. Hallelujah. For your people today. We give you all the praises, Father God. Jesus' wonderful, precious, holy name we pray. Amen and amen. Au sa vei keda na lotu, vinaka vakalevu sara. Ena vakayacori e dua na vakayakavi. Era na qai vakarautaka mai na marama. Ena dua tiko ga na noda veivosaki, e, kemuni na WM tale ga na dua na nomuni veivosaki. Au vinakata meu vakamacala rawa vei kemuni, e. Meu vakamacala rawa vei kemuni. Baleta na ka o ni na qai lai sotava mo ni kua ni kurabui kina. E sa na vakarau dua na veisau e yaco na noda tosotoso na National Fijian Fellowship, e. Sa bosei oti, sa vakadonui oti. Ena qai lai, au kila ni na qai lai rogoca beka ga na gauna ni bose, se na gauna ni lotu. Ni sa na gauna ni bose, na vaka